A Nationaal Archief Suriname, NAS, a ini a yali ya so da den du wantu gaan wooko. Wan fu den gaan wooko di den du, na a poti di den poti a slavenregister fu Nederland online, dati wani taki den poti a internet. A taa gaan wooko di den du, na a wooko makandii di den sete anga a archiefbureau fu India. A ini a mun mei di pasa ya so, den paati diploma gi den sama di be teke paati na a DIF 1 cursus. Dati wani taki den be kisi leli fu documentatie en informatie. Dati na den sama di mu seeka informatie poti a ini computer, kibii den poti de fi i sa fende den baka. Soseefi tu, a behoudsmedewerkerscursus di bigin a yali di pasa de, den kaba anga en. Audrey Koenders, di de chef fu a wookokamba Voorlichting en Educatie, nanga waarnemend hoofd fu a afdeling Relatiebeheer, e tyai kon a fesi taki a de belangrijki fu kan abi wan bun archief. Ma ná fu abi en namo, ma fu poti en so taki a libi makandaa sa si en. A tyai kon a doo fu a wooko fu a Nationaal Archief, den e du en anga promotie, dati wani taki den e bali a radio, den e tyai en kon a tv, ma soseefi tu den e holi presentatie, den e holi tentoonstellingen. Wan fu den taa sani di den e du, na solugu taki sama kisi leli a ini archiefbehoud. Fu den mun di fika a ini a yali ya so ete, dan a Nationaal Archief Suriname, den á poti ná wan opleiding moo na pampila fu kan du. A DIF 1 opleiding di den be e holi, dan den o evalueer en, dati wani taki den o luku en go, luku en kon fa sani fi en waka. Efu ala sani waka bun, da fanafu januari fu a yali 2019, da den o bigin baka anga wan nyun DIF 1 cursus. Den bigin anga a wooko fu a pisi toli de kaba. Saanan kisi technisch inzicht fu Brasili. Dati wani taki den be sa abi a okasi fu luku fa Brasili e du sani na a pisi fu cybercriminaliteit. Dati wani taki ogiidu ogiidu sani na a se fu computer sani, internet, anga den sowtu sowtu wan de. A ini ten di pasa a u baka ya, dan den tu kondee ya so poti ana sikiifi a wan MOU. Dati wani taki wan pampila fu wooko makandii na a pisi de. A wooko makandii ya so, na a minister Stuart Getrouw fu Justitie en Politie fu Saanan se poti ana sikiifi a ondoo a makandii anga en onen, minister fu Veiligheid fu Brasili kondee, Masaa Raul Jungmann. Fu be kan seeka sani fu a pisi wooko ya so go moo dipi, a wooko makandii ya so, da wan delegatie, den e kai en wan technisch delegatie, komoto na Brasili kondee kon a Saanan spesuutu fu a pisi wooko ya. A wooko ya so na wan spesuutu wooko di o yeepi Saanan na a pisi fu veiligheid. A ini den dei di pasa a u baka ya, dan den holi wan gaan kuutu a ini Marriott, pe den taki sani fu a Caribisch gebied tapu a pisi fu veiligheid sani. Na tapu a dei denseefi, da den lanceer wan CariSecure taskforce gi Saanan. Dati na wan guupu fu sama di den sete poti, di mu luku wan pisi wooko gi Saanan tapu a pisi fu veiligheid na a ini a Caribisch gebied. A ambassadeur fu a Federale Republiek Brazilië a ini Saanan, Laudemar Aguiar, e tyai kon a fesi taki a piisii seefi seefi anga a fasi fa Saanan teke fu wooko na a pisi fu a veiligheid fu a Saanan lanti, den Saanan sama, ma soseefi tu a ini a regio. Anga a pisi wooko de, dan Saanan e langa wan ana na a pisi fu veiligheid fu ibii sama, den e taki transnationale veiligheid, nationale veiligheid, ma soseefi tu a veiligheid a ini a regio. Na wan pisi wooko fu den regering, ma soseefi tu ala den taa taa orga nanga wooko kamba di de fanowdu a ini a pisi wooko ya. Brasili kondee taampu kabakaba fu langa wan ana fu paati a pisi ervaring di den abi a ini a wooko ya so anga Saanan. Na so ambassadeur Laudemar Aguiar e tyai kon a fesi. A Saanan Tandheelkundige Vereniging tyai wan visiti go na a minister fu Volksgezondheid, Antoine Elias. A vereniging ya so na a vereniging pe ala den sama di abi te maken anga tifi wooko de a ini, tifi dataa nanga den taa taawan de. Di den go na a minister ya, da den langa wan plan di den meke poti a pampila gi a minister fu a fasi fa den wani tyai a wooko na a pisi fu den waka. Yasdani e tyai kon a fesi san de a ini a plan ya so, en san meke den teke a okasi ya so fu langa a plan ya so gi a minister. Minister Elias tyai kon a fesi gi den sama di be kon ne en de, den membee fu a vereniging ya so, taki a piisii seefi seefi anga a plan di den tyai kon gi en ya. A o leisi en, a o luku san de a ini, ma soseefi tu a o solugu taki a dikitoo fu a ministerie fu Volksgezondheid fende en fu leisi tu.